Azul, azul, azul fell-awen. Anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi, ssarameɣ bxir i tellam irkel. Tanemmirt f les commentaires la di-tettuqimem, ta tiḥdayin, tulawin, wala irgazen. Ah, sɛiɣ les fans daɣen n yergazen, i iḥemmlen asewwi n Leqbayel, i iḥemmlen asewwi en général. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen, ḥemmleɣ aṭas les commentaires-nwen, ḥemmleɣ-ken aṭas. Tanemmirt i les abonnés jdiden daɣen. Anṣuf yis-wen à la chaîne-inu. Ass-agi, wwiɣ-awen-d rruz, am neqma rruz farci s lxeḍra di lfur. Sɛiɣ daki sin kisan n rruz. Sin kisan, kisan-agi imellalen. Voilà, sɛiɣ sin. Sɛiɣ daki snat n tḥebbuyin n ẓrudiya i rapiɣ akkaki, d tazurant, i wakken ad d-tban lxeḍra. Sɛiɣ daki 150 grammes ufermaj râpé. Sɛiɣ daki yiwet n ṭumaṭict tameqqrant, ad tgezmem en petits morceaux. Daɣen kif kif daki tibṣelt tameqqrant. Sɛiɣ daki snat n tḥebbuyin n ẓrudiya, la courgette, ad tgezmem akka. Ad ssewweɣ, bien sûr, s zzit uzemmur. Sɛiɣ daki setta tmellalin. Sɛiɣ daki yiwen n lkas la crème, la crème liquide i xedmeɣ nekk deg uxxam. Ad wen-serseɣ le lien la vidéo-nni-ines. Bien sûr, nekk ḥemmleɣ ad xedmeɣ aṭas n leḥwayeǧ deg uxxam. Donc, voilà, sɛiɣ daɣen daki un cube de bouillon. Jumbo nekk i t-ixeddmen daɣen, ad wen-d-serseɣ le lien-ines. Wiki n lba yakk ččuren les produits chimiques, des produits cancérigènes. Donc, ayen i yessenɣes bnadem ad t-ixeddem deg uxxam yelha. Am tomate concentrée, am les cubes de bouillon, akka i twalam, nḥemmel ad nesseww yes-sen bninit, ad ttaken lbenna. Mais voilà, ḥwaǧeɣ daki cwiṭ ifelfel aberkan, lemleḥ, cwiṭ n lmeɛdnus, nnefṣ n tmeqqunt. Tura ruḥeɣ ad rreɣ i rruz akka ad yeww. Le cube de bouillon nekki meqqer, meqqer aṭas. Donc nekkini twalam, ad xedmeɣ akken i d-yehwa kan. Ad xedmeɣ nnefṣ i rruz, i wakken ad yibnin. Nnefṣ ad xedmeɣ i lxeḍra. Donc ad ruḥeɣ ad rreɣ d'abord rruz. Serseɣ-d daki takasrunt n waman. Ad s-d-xedmeɣ daki nnefṣ le cube-agi de bouillon. Ad s-d-rnuɣ ifelfel aberkan, cwiṭ n lemleḥ. Voilà. Iwakken ad yesɛu lbenna rruz-agi. Bien sûr, rruz ilaq ad tessirdem. Ad s-tekksem kter-nni l'amidon. Ad s-d-rnuɣ ɣer daki. Azal snat n tjuɣlin n zzit uzemmur. Voilà, ad t-ǧǧeɣ ad yeww. Uqmeɣ-d daki tlata tjuɣlin n zzit uzemmur. Ad smireɣ tibṣelt-nni. Lxeḍra yakk ad tt-tebḍum akka en petits dés, les morceaux akka imecṭaḥ. Ad s-t-nefteɣ i ufornu. Tura atan yewwa cwiṭaḥ lebṣel. Ad s-d-rnuɣ ẓrudiya. C'est un plat yelha, c'est un plat complet. I warrac, i imeqqranen. Yesɛa les protéines, yesɛa les vitamines. Donc, Yelha mliḥ. En plus bnin. Ad t-ɣummeɣ daɣen. Wakken, ih, iraggen ttuɣalen, yettewwa belxef mbeɛd. Ad s-d-rnuɣ tura, suqmeɣ le cube de bouillon-yaki. Cwiṭ n lemleḥ, cwiṭ ifelfel aberkan. Lmadnus akka t-ǧǧeɣ mbeɛd. Ad s-d-rnuɣ la courgette. Ad rwiɣ kullec akka. Acu kan, ilaq ad tesneɣsem i ufornu, i wakken ad wwen s leɛqel kan, i wakken ur ḥerqen ara, ad wwen kan s waman-nsen. Lxeḍra-yaki yakk. Ad s-d-rnuɣ daki ṭumaṭic, taḥebbuyt-nni tameqqrant, neɣ snat moyen. Ad s-d-rnuɣ lmadnus. Ad rnun daɣen ad wwen isufar-agi yakk. Senɣas kan i ufornu ad yeww s leɛqel kan. Akka. Rruz-nni tura atan yewwa. Smareɣ-d ɣer daki nnefs la quantité-nni ufromage. Ad t-rwiɣ yakk akka, akka ad yekcem ufromage râpé-nni di rruz-agi. Atan i wakken ad yefsi zdaxel. Ad t-ǧǧeɣ akka. Ad d-ddmeɣ un moule. Dehneɣ-t s zzit uzemmur. Ad d-ddmeɣ nnefs n rruz-agi. Ad t-ssuɣ di lqaɛ yakk akka. Voilà. Ad s-d-rnuɣ lxeḍra. Ad tt-id-smireɣ yakk akka. Ad tt-zzuzreɣ yakk. Aql-i zuzreɣ yakk lxeḍra-nni. Rniɣ-d une deuxième couche n rruz. Ad ɣummeɣ yakk lxeḍra akkaki. Voilà. Tura ad d-ddmeɣ, aql-i rẓiɣ-d timellalin-nni. Anti. Ad sent-d-rnuɣ cwiṭ n lemleḥ. Une pincée kan akka n ifelfel aberkan. Ad sent-d-rnuɣ lkas-nni crème liquide. Ad t-rwiɣ mliḥ, mliḥ. Tura mi t-rwiɣ akkaki mliḥ, ad t-id-smireɣ yakk f rruz-agi. Ad iṣubb. Twalam yesɛa timellalin, ayefk, lxeḍra, rruz, yeččur yeɛni d les vitamines i warrac imeqqranen. Afermaǧ, le fromage daɣen, kif kif, rruz daɣen yelha. Tura mi d-ssiɣ yakk rruz-nni, plutôt smareɣ-as, tura ad kemmleɣ le fromage râpé-nni, ad t-id-kemmleɣ akka. Nnefs xedmeɣ-t i rruz, nnefs aql-i ad t-id-xedmeɣ sufella. Voilà. Tura ceɛleɣ le four, ad yeḥmu. Ad t-rreɣ, ad d-wwent, de toute façon kullec yewwa. Ad d-wwent tmellalin-nni, Ad yeṭṭef daɣen ḥamu. Atan tura kkseɣ-t-id, yewwa. Ad d-bḍuɣ daki aḥnic. Il est très bon. Ssarameɣ ad t-tɛerḍem. Atan tura yewjed, atan. Ssarameɣ ad t-tɛerḍem. C'est une bonne recette, bninet mliḥ, telha. Voilà. Rruz d lxeḍra di lfur, yesɛa timellalin, di fromage, voilà. Ssarameɣ ad t-tɛerḍem. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires. Partagez la vidéo d twacult-nwen yakk d la famille, les amis. Ssarameɣ, bien sûr, ad t-tɛerḍem, parce que bninet mliḥ mliḥ. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.